Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Duarbagori pherangke abitung atum pen Deithor MPHC along kahumri dam. Duarbagori lakha 26 constituency angkang along nongnam kachethangklong arlok Deithor along MPHC along pini Duarbagori pherangke abitung atum pen kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke lapu helo, Deithor Daihuri pen chenglok Arlong Chuhu, Rongteke pen chenglok Rong 100 sose arat atum ambulance kavedet pen ajok rat atum kesung chetong nanglo pu. Arjulongsi ko-an ahok ma kachiniji aphansi abarim Doctor Birenson Gogoi pen chetongdamsi ahok abirta endamlo. Bangso ahut doctor pen klardak pen kethanpon ke hospital along ambulance ihum do sitame lake hingnorem lapen government aron ateng ke lake ason kedamtanglo, lake aron ateng ke running longlelo. Lasi sorkar aphan ta abatai batailo kapachini. Setame non puta Deithor MPHC hospital along ke ambulance nangpipe. Lasi rat atum ta kesung pen chetong nangkoklo. Lasi prapjin pen ambulance abang nangpi nangpo puta doctor pen choningripon. Lapen hospital along boundary wall setame avelang. Lapen kejun alang ta ave. Lahai setame prapjin pen nangpi nangpo pusi choningripon. Tangte alangli pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Invalid হৈ গ'ল। গতিকে এম্বুলেন্সটো আমাৰ খুব মানে প্ৰয়োজন আৰু দৰকাৰ। আৰু ইয়াতে কি কি মানে আপোনাৰ, আচ্ছা, সুবিধা পায়? এনেই দেওধৰ হস্পিটেলটো ভাল হস্পিটেল, মানুহবোৰো ভাল। খালি মই চমুকৈ ক'লে চাৰিটা মেইন প্ৰব্লেম আছে ইয়াত এতিয়ালৈকে। আৰু প্ৰব্লেম আছিল, কিন্তু অলৰেডি আমাৰ বিল্ডিং ৰিপেয়াৰ আহি গ'ল, গতিকে সেইটো আৰু নকওঁ। চাৰিটা প্ৰব্লেম হ'ল এই এটা যিটো ক'লোঁ এম্বুলেন্স, এটা নিউ এম্বুলেন্স লাগে, পাব্লিকেও এইটো কৈ থাকে। আৰু 2 নম্বৰ হ'ল পানী প্ৰব্লেম, মানে কোৱাৰ্টাৰত থকা ষ্টাফৰ কাৰণে ছাফিচিয়েণ্ট মানে ৰানিং ৱাটাৰ নাই। তাৰপৰা 3 নম্বৰ কথাটো হ'ল এই ষ্টাফ কোৱাৰ্টাৰবোৰ ৰিপেয়াৰিং কৰিব হৈ গ'ল। আৰু 4 নম্বৰ প্ৰব্লেমটো হ'ল আমাৰ বাউণ্ডেৰী ৱালটো য'ত ত'ত ভাঙি মানে অৱস্থা নাই, এইটো ছেফ নহয় আৰু। আমাৰ স্বাস্থ্য মেলা হওঁতেও সেইটো আমাক ধৰিছে, সেইটো কৈছেও খুব কৰিবলৈ। গতিকে এই চাৰিটাই মেইন প্ৰব্লেম, আৰু বেছি আৰু নকওঁ আৰু। হয়, হয়। ষ্টাফটো অলৰেডি আছে? ষ্টাফ আছে, আছে, ছাফিচিয়েণ্ট আছে, এইবোৰ প্ৰব্লেম নাই। ষ্টাফ কেইজন আছে? ষ্টাফ আছে আমাৰ 13, তাৰে ৰেগুলাৰাইজ আছে ছেভেনমান, আৰু NHMৰ আণ্ডাৰত কণ্ট্ৰেকচুৱেল বেচিছ ছজনমান আছে। আচ্ছা, এটা কথা, হয়। তো 108 বিষয়টো মানে ইয়াত ডাইখৰক, ডাইখৰি কোনোবা সিহঁতক ৰাইজে মানে ইমান বুজি নাপায়। হয়। 108টো অলৰেডি ইয়াতে চলি আছে, অলৰেডি 108 আছে। হয়, হয়। তেখেতক ৰাইজক কি জনাব বিচাৰিছে? 108টো আমাৰ ইয়াতে চেণ্টাৰটো আছে, কিন্তু এইটো অকল দেওধৰ বুলিতো ক'ব নোৱাৰি, হয়। এই গোটেই এৰিয়াটোৰ। আৰু মাজতে পেচেণ্ট কম কাৰণে 108টো লৈ গুচি গৈছিলে, কিন্তু আকৌ ওপৰৰ কিবা এটা মানে ডিমাণ্ড হ'লত আকৌ দিলে। এইটো 108টো ছাৰ্ভিচটো ভালেই বাৰু, মই বেয়া বুলি নকওঁ। এইটোতো অন ফোনতে হয় গোটেই কানেকশ্যনটো। গতিকে 108ৰ কানেকশ্যনটো ভালেই বাৰু, মই বেয়া বুলি নকওঁ। ঠিক আছে। এইটো মানে কি, আমাৰ ইয়ালৈ যিবোৰ পেচেণ্ট আহে আমি হেল্প কৰোঁ, আৰু আমিয়ে নম্বৰ 108 নম্বৰত কল কৰি পেলাই আমি হেল্প কৰি দিওঁ। আৰু আজিকালি বহুতে জনা হৈ গ'লতো, বিশেষকৈ য়ংখিনিয়েতো গম পাই যায়। হয়। 10 ছাৰ্ভিচটো ভালেই আছে, বুজি পোৱা হৈছে আৰু নুবুজিলে আমিও বুজাই দিওঁ। ঠিক আছে। PGR VGR alongle nonpu anta Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction pon thekthedet aphuthak prekjam hamphang asong do-an chingrumpet pen pherangke amei kangnipo. Kedamtang arni malom pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Kheroni PGR VGR alongle along kedo atum an aphan katharle lapji aphan notice pi-etlo. Lapen PGR VGR alongle along kedo atum ta Guwahati High Court pen ta don 22 an ke stay order chevandetlo. Sita kaprek kaprek atum ke stay order avelo. Tangte kopi apotsi katharle haihedetlo ma? Labangso aphuthak hamphang asong do-an, rat det do-an, aning kipung pen ajoksi patumi pherangke amei phapon nangkoklo puta ningjepon. Tangte hamphang asong do-an kachingrum pen pherangke amei kephapon along lamthe kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Si jasemet pini labangso pherangke achatai pen kechengsi alam pachini kangtung abangke kedamtang niphai 11 arni labangso kechengsi kachesong kangthurthu labangso Karbi Amei pu laso Karbi atum thurkak labangso kachesong. Halaso angthun chesongdet pen niphai 12 arni alangtum eviction notice pilo. Halabangso eviction notice pidet pen atumi an abangke niphai 26 an abangke ni 15 kechoklo mate halabangso notice ateng pen ni 15 angbong pen alanglitum ladak pen cheterek nangji pu halabangso lo kepi ke atumi an pleng-etlo. Si atumi la mate atumi dik an abangke CEM Tuliram Ronghang alangli lam kapangdak ateng pulo tangte don 22 atum halabangso eviction notice pidet pen mate dak eviction klemji pu halabangso thepi pen High Court along alanglitum lam hoi pidamdet pen stay order mandet pusi eviction abangke klem nodakpo mate hem abang tharli nodakpo, amat non abangke alanglitum abangke lahai pai kangkai, kopine fencing, kopine biri bithung kangkai, hala puson sada abang klem rongpo pusi alanglitum abang dak. Lasi jasemet pet abangke ilitum klardak alam kachinine abang isi abang kenangsot abangke, hala abangke PGR VGR along aron ri pen kedo don 2004. 2004 household atum si ladak la aron ri pen kedo pusi isi a-record mate ladak la circle office pen abangke longponlo, alangtum riponlo. Halaso angbong pen don 22 mate 22 household mate 22 a-family atum si court along ke pali damjot lapen stay order pu ta kali, atumi dik arni si laso penang alam pangdaklo. Ahokpet abangke kedamtang 12 arni labangso PGR VGR aputhak kechengsi labangso keche kebe atum la don 22 atum lam hoi pidamdet pen council atum, standing council atum dundedet mate council atum advocate abang pali damdun, pali dundedet apot abangsi ahokpet abangke puthot non next date abang pinangkoklo abangke non puthot niphai 5 arni abangsi labangso case abang vangpo. Lasi amutpi abang atum lang nang pulo tangte non abangke keklem kapangkri asonsi itum penang theklong lapen keklem kledetji kethai lapuson kaprek kaprek lapuson kachetevar kachehekji, konat aphan karvakji, okdai kapinchong halapuson atomon abangsi itum theklong-iklo si. Chu kachesong angthun. Jasemet abangke itum chu kedamtang amei along ningje thiplo. Kachesong abang pirthe council atum jong hele cheparai, jat le klem angdeng dengpon, jong hele alangtum order abang papass, jat te alangtum cheklang, jat te alangtum klem pusitame ahut amutpi abangke ilitum ahin pen hem ketong hem kiru lapen amutpi keklem abang thekpon longle tik abangke ilitum abangke kachesong abang sase lapen ingtonte lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kachesong amedi abang pamek longle pusi kedamtang apor ta thanlo lapen anuttin ta labangso chisik mek-et pensi kedolo. Halasonsi hala kedamtang angthun si, halaso angthun abangsi itum non riponsi pini abangke ladak Arboretum Craft Center laso cafeteria along kedamtang halabangso kachesong angthun halabangso Karbi Amei kechengsi chesongdet pen angthun angdeng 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 abangsi pini an abangke ilitum la phelangpi arat atum jasemet pet. Haladak areng ahu keso, haladak alongle phelang aphong aphong areng ahu keso, dak alongle phelang kedam nang longle phelang nangkithi pen jeklong angdeng angdeng halaso kesung kepho kachechak un-e si jasemet pet nelitum ke jongsi halabangso PGR VGR eviction jongsi halaso kachesong jongsi chunchedet pulo tangte ilitum ahin pen abangke do un-elo lapen hadak Kopili arat atum ke ring un-elo mate phelangpi arat atum abangke kedo kethak abang sungrung chat dipo pu halaso pathi pensi pini ilitum dak phelangpi arat pensi Karbi Anglong along party do-an, song do-an, organization do-an, hamphang song do-an abang sami nelitum abang isi invitation mate chophalo labangso along isi bidi sore chepachoi seroi pen kevangji lang arni keklem kedam pen isi cherok tok pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi rat kangthurji ma, kosonsi council atum lapen state government atum non anta lamthe isi chepaklang klepin nang halaso apotsi non state atum damang, state atum tame labangso PGR VGR kachesong along kosonsi athepi kiri thipji ma pu halabangso thepi ensi pini mei phalo same penang song atum party do-an aphan atum aphan tame chophalo lapen anparta hamphang song do-an atum aphan tame chophalo same penang atum vanglo, penang atum ke vangve atum ta dolo. Lasi pini labangso achatai along ilitum jasemet pet abangke kiri pon alamthe abangke lahelo. Pini dak chingvai chingsai pen penang asong atum dolo, so-arlo asong atum dolo, penang lo charli asong atum dolo, penang asong Karbi Anglong asong hamphang chelangpet pen pini ilitum kiri pon alamthe abangke non kevangji niphai 6 mate mo chiklo August 6 arni Karbi Anglong atok ano rat do-an atum edon inut Karbi pu chechini pen lapen Inglong aso pu chechini pen anuttin tame thurpet pen halabangso kachesong puthot isi Diphu along doji. Halabangso kachesongji labangke council alongsi ilitum isi memorandum abang itum pajirji labangke Governor, President lapen Chief Minister lapen CEM, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum aphan isi pinpur alo abang pajirji. Halaso ateng pensi itum dak kachesong angdeng mandeng pon-ikpo. Lasi jasemet pet labang labangso kachesong along abangke anuttin ta cherap chiri pen chenglok anuttin ta inut, non labangso kachesong ke PGR VGR kachesong jasemet pet lake PGR VGR kachesong kalidet pen non ke labangke Karbi atum aman ateng, Karbi atum arje, Karbi atum ardi lapen Karbi atum isi ajakong asonsi nangmanlo apotsi labang anuttin a-Karbi atum along ta nangli party song dhorom chipupe pin ta nang anuttin along ta arpu do-etlo apotsi non kevangji niphai throk arni abangke anuttin nangli hidi asai le do, pirthe son suri asai le do pusitame nanglitum Karbi pu chechini pen, nanglitum inglong aso pu chechini pen, nanglitum anuttin along ta labangso arpu do lapen keklem nangji abang lo, akarjap nangji abang lo pu chechini pen labangso niphai throk arni, labangso achatai laso amei along abang pen isi armu abang nangchepaklangpo pusi ning theklo lapen kachingrumji, kachingriji labangke, Birla along dak, Saruda a-field alongsi ilitum hadak si chingrum ikpo, haladak masi ilitum dak memorandum nangkethonji aphan abang itum jengtoi jengni pen dak armu, asuri armu ko-ansi kedo ma Karbi Anglong atok ano kedo-an anuttin abang putin samena jengtoi jengni pen nangkebar pen pen dak armu nangchepa-ong pen Karbi atum ke non aphrang a-Karbi ason kalilo, aphrang a-Karbi atum sok puname asonsi alomso kar-urum ra metchok kalilo, non abangke kachesong tanglo lapen karjap tanglo te arjap thip thir thip lapen chunche tik abangke klem thipji pu kachepaklang pen karjap seroi pen anuttin jengtoi jengni pen labangso niphai throk mane 6 August abangke kevangji pen nanglitum labangso along ansose, ahir asang abang ansose isi angtong chepato pen non tongsokot pen eviction nangklem serak nangpo lapen anpar abang ta state government atum non an sitame law enforcement abang nangkipiji pu non athang nang tapangdak delang. Lasi state government atum ta alanglitum ta tongsokot pen labangso alam pangdang serang nangpo lapen anpar abang ta eviction keklemkle, keklem aphrang kachesik kachedang nang ajak dolang lake nelitum ta chinilo. Lasi labangso angbong along ajak penang council atum keklem nai, akenangsot dolang, hadak ke illegal pu pangdak-etlo, aron relo pu pangdak-etlo pulo tangte haladak kedo kethak keklem kedam anta angton aron re saiselo. Hadak beha business keklem, hadak trading license, hadak trading activities, hadak ta aron relo, hadak, free land mane dak longle along sai katiki hala ta aron relo, lasi lahai kat dokove do ama pajok phunangpo, la eviction klemkle sek abangke lasi aro angdeng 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 abangke ilitum habang halaso arni abangsi pinpur alongsi pajirponpo lapen apar ilitum asi angtongsi halaso arni chepado ikpo, bak loton marli. Amei along mate pini ladak, chethan chimumlo si mei chok kepha hadak Hilakpi arat pen si mei kepha pon do, si laso amei along itum sitame nangchetonglo, si ahin pen sitame. Lasi ladak abangke lahenlo je kedamtang apor penang an ladak, chiklo jon pho throk laso, PGR VGR alam ki pen sitame penang an si, pending ason dokoklo. Lasi laso aphuthak hadak ahok akangsai mate ilitum laso alongle abang koson pensi pajokji ma, laso abidi abangke prapjin pen klem nangpo si nelitum sitame la kadokave rat alongsi nelitum tame laso asem tong ai dolo. Lapen jasemet joksi dak, chukedamtang chiklo, kedamtang kalilo, laso, February chiklo, labangke dak all party sitame ingnilo, all organization do-an, intellectual do-an sitame lasi kadokave cherai, mane chekroi sarsi, labangke eviction abangke deng nangpo pu alam sitame klang. Lasi laso det pen sitame ko high power committee la sitame sengponlo, je laso, SOP pen chenglok ason amu pipi ma, ke requirement kenangji aphuthak kachingvaiji aphan. Si, pherangke kedo-an aphan choro pajirlo. Pini dak Diphu rongsopi, Borgata Manu Cafeteria along pini kachingvai abangke jasemet kephapon abangke Phelangpi arat pu pensi pini phaponlo, pini asong pen kephapon ke kalilo. Si pini kepha ta, rat chari asong kedo-an aphan ta lo pajirlo, anparta hamphang along lo charli asong punon, so-arlo asong punon, kedo-an aphan ta kachini an ke nelitum ke, pha pachetang pon detlo, si kevang kevang kita dolo seta kevang kelang atum sitame non ephrang ke, vang nangpo lapen vangji pusi nelitum ahin pen ke ning chepake ponpo. Lasi asontin amat ke party alam ke chetonni nangji pu pusi ason pen ason kethak pon nangpo si non ason son ta kedamtang pu heta ni dam lo. Thangthang achiklo ingkoi arni, dak Karbi Anglong arlo asong kedo-an lapen kethe kere kedo-an chetong phrongsi laso ta chiphulo, la PGR alam aphuthak abangke itum, rat chari alam ke jasemet kepatikte det nangji pusi laso alam chiphulo, lasi nonsi laso angthun ponbomlo. Lasi pini kachingvai kachehang nangkok athe abang jasemet, council kachari atum ilitum aphan jasemet ke lam ahin kaprek pon det asonsi theklonglo, lam mate lam chuvai det asonsi theklonglo. Kopiloma pulo tangte High Court order dokok amatsi nelitum katharle asai angdeng abang klem longledetlo pusi jasemet kerat aphan kethan. Seta labangke ahok alam kali pusi pu nangkokpo. Kopi apotlo pulo tangte High Court pen abangke bang 22 a petitioner mate case kipi atum. Hala bang 22 atum aphansi non la eviction keklemji pu council atum notice kipi. La don 22 aphan abangke non amat abangke tharle ponlonglelang pusi kipu. Mo mo ta tharle longle pule pu kali, non ephong court along hanghe aphrang pulo tangte non Paipai achiklo pho arni. Laso angbong abangke tharle pondik tha ponsi kipuchot. Lasi lake dak don 2000 sose aphai do, 11,000 sose dak aphai do, halatum aphan ke tharle ri pule court ke kipu ri. Lasi laso alam abang jasemet ke Karbi Anglong arat abang kachini abang klardak nangji. Lahai thilo, lapen theni abangke dak jongsi PGR VGR lo pu pangdak-etlo, eviction notice pi-etlo tharle nangpo puta, thur nangpo puta. Ante thur nangpo pu jongsi order pi-et aphi, dak abang beha bepar abang klemthu longlang pulo tangte kopilo ante lake. Tharle nangpo, thur nangpo pu order pi-et aphi dak abang saiti kelong bomlang pulo tangte kopi apa tharlelo lake. Thur nangpo dak pen, cheterek nangpo pu order pi-et aphi ladak abang kopine sorkar pen kipi a developmental schemes abang klem bomlang, hemso ta kim bomlang, hempi ta kim bomlang pulo tangte kopi akatharlelo lake, pu abang charju nangpo. Lasi ladak abangke pardin parlo, ihin abang thur nangji pu ta pubom, ihin abangke beha bepar ta paklem bom. La abang cheton kita chekeng kita lo lang. Lasi pini abang dak song do-an sitame pini chetong prong si chingki nangkoklo. Si pini dak kacheparai pon abang lahelo non Paipai chiklo nangkeleji throk arni abangke Birla pen dak council achatai along an abangke armu chideng vangpo, lapen laso arni abangke pinpur alo abang pajir nangkokpo, lapen isi sikbot alam abangke pu nangkokpo, council atum jongsi katharle asai angdeng along abang jongsi kapangkri dobomlang, lapen alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte la-an sose sikjit akachesong Karbi Anglong arat thekphrong manphrong lapu-an angdeng abang lake deng nangkokpo. Jongsi council kachari atum abang alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte. Lasi jasemet Karbi Anglong arat aphan labangso achatai pen nelitum kachiningriji abang lahelo, pini ke pini asong pu kali, kadokave ta song aphan ahem chibi tekangkok si pini dak inut a-Karbi, inut Inglong arat pusi dak pini nangchetonglo, chingkilo nelitum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non nangkeleji Paipai chiklo, August chiklo, throk arni mate six arni abangke ilitum methang methang ajakong pen dak Diphu rongsopi an ke nangpaleji lapen nangchesongdunji aphan abang ilitum ahin pen niat long pen chiningrilo. Lasi ason kaprek alam ke itum mo chethan ponthu na. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.